Teiso vi we, Jisu Khrista za nu, tsiedo vorkeba hakia, siro kitiekinu nu, online nu keba pete kelhou seya. Teisozha kesa mu kevi puo uko tsü, Niepuu uko tsü di u tsiedo rei vorsuolieketuo puotei hau la Niepuu pezie. Uko last Sunday, kinu Sunday tsali chükecü chüla nu tsiedo rei puo bu kedi chücie, verse ko liro familiar se ba derei chorus uko nzü sie nu kesau chorus kecüko ba sidi chü ba süla nu, ke familiar zalieketuo nu tsiedo ha rei chüla nu. Süla uko pete keze di sie thalie di, puo bu kedi chücie hau chüpie kelipie Ukepenuopfü rüsuo mu tseshütuo khe. Uko pete sie thalietuo me. Puo bu kedi chücie, tekuonuo u di te, teiki tsali chükeshüko pfhe rüsuo. seya, hie n rüsuo n seya, hie n rüsuo n seya, a Niepuu Jisu. Ba puo sa hie n rüsuo hie n seya. Hie n rüsuo n seya, hie n rüsuo n seya, hie n rüsuo n seya, a Niepuu Jisu. Verse 3-u. Teikimorei Niepuu, puo kejo kecüu, Kemesa Ruopfü rei n la, teigei nu khahie chü, puo bu zayie chülie, hie la sie kewa-u, Niepuu kechachie n za bu meyie saliecie. Amen. Mha pie Jisu pelekewau puo sü rügoshü kenu nhie tsotuo. U keze di tsali khu 218, a keze kelilatuo ke. Kecha chülietuo. Kerükrietho, kekuotho, kemesa, vitsikecü, Niepuu Jihova. Puotei kevi puo ma kere, hau la kethezie se n tsüya we. Niepuu hie n die nu cheli nu pukeshü mhie di n die hauha rükraya. Teisozha hauha Jihova thuo chüshü, hau nu u nei mu u nou mvülie khe kecü süha cheli thukeshü hauha rükraya we. Puotei bavüdo puo ma kere hauha n thuo chüshü mu hie n rüsuota di vokelie hau nu Niepuu hie bu hie nou mvülie kevi süha kekuo se hie tsücie mu hie Huomia kitiekinu nunu u rübei, huomia u kikru ze di n rüsuo ba. Hieko haki ha tsiedo kerüsuoki hau nu huomia vor n rüsuota di vor hieko rüsuo hauha, puotei hauha sedeliete. Hieko tsiedo n nuonuo chü di vorya. Niepuu hie pie kemesi hauha pielie di n ki vorya. Hie nu hie kera keba, Niepuu le phalie kenjü keba, mha kere ze kese keba, hie kenei hie kere hie pie hakoha pete pielie di n mhodzü nu vorya we Niepuu. Kekreilamonyü noe vitsikecü la, noe kuotsi zokecü la, mu noe mha pete mho di keba la Niepuu hie hakoha pete se n ki vorya. Hie mhodzü nu n rüsuota di vorliete mu sü ze di Niepuu hie kelhou nu kephouma huo tuo liro, puotou kemo, medo kemo, chükewa phoumakewa, mesa kemo tuo liro Niepuu no ba vodo hanu rei Niepuu hie kejo vashücie. Hie khrü kemesa lashücie. Niepuu sidi hie rüsuo liekelie süha chücie Niepuu. No n die nu pushü Niepuu, n die nu Johan nu rei pushü Niepuu, puotei puo vorzhie Niepuu, ketho mu ruopfü nunu n rüsuokecü puotei puo vorzhie mu puotei sü vorketa süha pushü mu noe rüsuo sikecü menguyakecü süha pushü. Mu tsiedo süla Niepuu kerüsuo tei hanu Niepuu hie bu nu mia puopuo kecü bu nu Niepuu ketho nunu mu ruopfü nunu n rüsuoliekevi no kekuo se hie tsücie. Hie bu theza puo la nu Niepuu vor n rüsuoketa süha chü hiecie. Niepuu mhale pesu mo di Niepuu kenanyü di n rüsuo baketa süha chü hie tsücie. Derei Niepuu thenu nunu hie melou nunu hie pete se di n rüsuokelie no hie la khapie keba süha liekelie süha chücie. Hieko tsiedo rüsuo tei hau nu Niepuu parlieketuo pete rei khapie n pele shüya Niepuu, hieko tsali kelikelie mhie di kethezie n tsüya Niepuu, tsali kezivi hakoha se Niepuu hie bu n rüsuokelie la kethezie n tsüya. Hieko hai di Niepuu n die phrükevo nu keze kecha chükecü nu keze Niepuu n die rünyükecü nu Niepuu no hie mia puopuo kecü khroshücie. Parlieketuo thechü hanu stage nu khor di parlieketuo rei khapie n pele shüya. Bible kephrü zo shierei, tsali chüshüketuoko zo shierei, pastor n die se keza shüketuo nu rei Niepuu no mia puopuo kecü khroshücie. Sidi Niepuu no tsiedo hie rüchü bi lashü zocie. Niepuu puorhi kekreikecü nu huomia haki ha tsiedo thechü hanu merei ba Niepuu online service la merei kebako zo shierei, sound meho kebako zo shierei, Niepuu lietho chü keba, lu chü kebako zo shierei pete khapie n pele shüya, hakoha pete bu mhodzü nu lieliekeshü chüliecie. Hieko kerüsuo tei hauha sedeliete mu hai di kepekro vokecü nu Niepuu therie nu thela ketso no n tuo hie donu ba di hie rüchü kesashü di hie bu Niepuu mhapuo morei mhapuo si tuolie lielie di tuo lakelie süha chücie. Kethezie se n tsüshü, zapuzayie pete n vie we, mu Jisu Khrista za nu chashüya we. Amen. Puotei kevi hau ngukelie la, Ukepenuopfü pezie thawe, siro a thie, tsie thie vor, kehou kerietho chü, mu süla, a za nu mu a kijü za nu, Happy New Year se nieko pete kelushüwe. Siro uko tsiedo, Syria nu community puo Cruz sizü puo la kecha chütuo. Mu a Cruz-u pronounce chü re se. Mu a hau diu mhie di pronounce ta a lelie mo ba di a nuopfü ki pulie di a Google nunu pfülie di a bu pronounce lalie. Mu ha a la rei theja puo. U mho ki rei puo ma kemo puo sie puo la chata zü a, ha a la theja kezha se puo we zü a, sü se di nieko pesi se. Cruz community seyie hayo ro, uko mhie di vo rüna nu lhouya shie. Mu kijü chakhu, mountain dwellers gei baya shie. Sü uko kemhie, Nagamia kemhie rhiu nu ta a tsü rei rükra ba. Süsie hau conversion, nanyü puo nunu rüdi se kekrei puo nu vo zü uko sü forbidden khaya shie. Süsie uko rei kecha chücü Muslimmia morei uko Christianmia mhie di kecha chüya shie. Süsie uko rei Ukepenuopfü puo bakecü peleya shie. Sie uko rei Jisu niko, Abraham niko, Joseph niko hako rei, prophet kemhie di hako rei peleya shie. Süsie uko rei teigei rei ba, süsie mizhie rei ba, sizü peleya shie. Mu uko zuko, tobaccoko se zü khaya shie. Mu hanu prayer points ro, prayer points ca die ba. Uko number 1 ro, uko bu Jisu ki vorlieketuo la chatuo. Süsie kekreiu ro disciple themia bu Jisu ki vor tralieketuo la, uko Cruz community hau la rei chatuo. Süsie uko mia tsa lau chü themia keduoyo puo, few believers, themia ketsa zo, derei uko bu Christianmia ketsa zo shierei uko bu thehie chü strengthen, u kepele nu thehie chü kuolieketuo la, süla rei chatuo. Süsie number 4 ro, uko fellowship ba mor krotho chüzhü ki, uko bu Khrista ki atie memia sa kuolieketuo la, uko ca die hako la chatuo, mu tsie puotei se ler vite. A Niepuu, n pezie we. No hieko khrie ngumezhie di hieko bu Syria nu Cruz seyie hau la cha laketuo tei ngukelie la, a Niepuu n pezie. N pezie we, no japie no, hanu, seyie hau tsüshücie, uko mia tsa lau chü ba, sü shierei Niepuu no uko khrie ba, n kepelemia ba we, no japie no uko tsüshücie, uko chükethepfüshü, uko bu n ki vorliecie, a Niepuu no japie no uko tsüshücie. Uko bu n rüsuokecü, kepekrokecü nu zo shierei, thehie chükuolie, vikuoliecie. N sa moro mhapuorei chülie kenjü, no uko la mha pete zo we, a Niepuu, puotei kevi hau rei khapie uko tsüshü di, hie bu Cruz seyie hau cha laketuo tei ngukelie la, a Niepuu n pezieya, n za bu zapuzayie chüliecie. Niepuu, no ngumezhie di, tsie ba nu shierei, rei la vor di, japie no Cruz seyie, Syria nu hanu khashüliecie. Niepuu no ngumezhie di hieko kecha rünyüshücie, japie no Cruz seyie hau tsüshü nu di, Jisu Khrista za nu theja chashü we. Amen. Süsie uko tsiedo responsive reading. Responsive reading ro Zakaria thuthe 13, khusoku 1 nu 9. Zakaria thuthe 13, khusoku 1 nu 9. A phrüshü perietuo, süsie kesie so di uko phrü votuo, mu vo last verse ro pete keze kemetha di phrütuo. Sünhie David kiu kephouma mu mesa kemo khrükemesaketuo la dzüluo puo partuo. Mu siedzekesimia huo la sierta ro, uko puonuoko mu u zuonuoko sie uko ki, No rhei balie kenjü, nie Jihova za nu kemeda pu rei si mo mu, isituo. Siro uko puonuoko mu u zuonuoko uko siedzekesi pukecü ki uko rükhriwatuo. Derei uko pete rei sie, A siedzekesimia mo, a lieciemia zo, kekreilamonyü a khriesa kinu kijü pie a vie chü se sierte, situo. Kupfhe vowa tekuoko ciereta. Sielie hie ziechau, a kupfheu petsolie, a khruohi di mhachüyakezha themiau petsoshücie, idi krodiko Jihova puya. Kupfheu vüshücie, sitse tekuoko ta cieretatuo, a dzie chapie nhicuko gei shütuo. Sidi a za se hau pie mi nu shütuo, rüka chü kemesakecü tuoi chü kemesatuo, mu süna kevi kesuo mehokecü tuoi mehotuo, ukoe a za kietuo, mu a uko pfhekhoshütuo, a sie uko a themia zo ituo, mu ukoe sie Jihova sü uko Kepenuopfü zo situo. Nuo pete pezie. Jisu Khrista u kelakelieu za nu, kenei se pete kelhou shüyawe. Niepuu bu japie haki ha vorkelieko shierei, siro kitiekinu nie chünie ba nunu, Niepuu rüsuokezhü kehoupuorei tsü lashükelie chü thienyü. Uko thenhü kiya puo la vorzhie süla sü pie se kepesishükelie chülietuo. U tsüphrü kenie, Thejangunuo Zumvü mu Teisozase Yhokha unie, zha 22 nhie haki hanu kiya chütuo ze, Thejangunuo liro late Kevikhie mu late K Joseph Zumvü nuopfü, mu Teisozase liro, Mrs Lhouzenino mu late Kethovi Angami nuou. Zha 22, January zha 22 nhie keba puo ki, uko kehouki haki hanu thezhoko chü mu sidi kehouki kitiekinu mhatho kedzüyo puo vorkelieko ze di kekrotho kecü sikecü chütuo. Süla nie bu, nie kecha teiki shierei, unie la cha ba, Thejangunuo mu Teisozase unie la cha ba, kikru la cha bacie kecü sü rei pie se pesishüya. Uko cie kishükiyako thehieko chükecü thiedzü mhie di chülieketuo nu parlie moluo süla kikru kekiekeshü süko sü bu rübei vor di kepro kekecü, kiya hau nu shierei, voketako shierei si vorzhü mu derei kecha nu kehoupuorei kekhoya bacie kecü sü pie se kezashüyawe. Niepuu bu japie uko mhatho chü voketuo peteko nu süshükelie chülie. Vorkezhüu Sunday nhie, uko calendar medziro, mhatho kenie ba, puo liro, nhicuko dedicate chükecü, child dedication sü batuo. Süla uko süsü chü zotuo mu voketau nu chükecü kemhie di, mia krünuoko bu u nuonuo ze kehouki nu vor zokecü süsü chü mota di, haki hanu, nhicunuoko dedicate chüwakecü süsü chütuo. Süla nie mia krünuoko bu nie nuonuo za, mu nie za, mia u krünuo za, sü ketsepie keyiepie, hieko office staff kehoupuorei tsüshü, uko WhatsApp nu rei khashü rüvi morei, Nie hatie pfü the vor zhü liro office nu rei khashüwa rei vi, süla di nu office nu vor bi zo morei vi, nieko keyieliekevi, puo cha kekreikecü bakecü süko nunu thezako kie shü rei vi ho, mu sidi uko Sunday duo, nhicuko la chakecü, dedicate chükecü süsü balietuo. Kekrei puo liro UBC krütako nu si kehou, süsü kehou zhü mese ba. Derei cie ki, khrukhrekecü nu parlie mo zokecü la uko sü, mhatho süsü bu pheza batatuo. Sidi chülie vituo ro keparu khrü, uko UBC krüta nu si kehou, hauha liro committee pete keze vor di kehouyakecü te, süha February khrü nu rhüketa süsü le bata hokecü se pesishüya. Nie Kepenuopfü kekhrie puo theja süko sü se di kehoupuorei, nie kelhou nu süko sü metha di puo kekhrie si pevi sa bakecü, sikecü pelewe. Mu nie kehoura puo ba shierei, haki ha kehira balie vi, rüna nu tuolie vi, kitiekinu, chazou volie rei di kitiekinu baketa sikecü mia rei lie vi. U krünuoko huomia, u kitiekinu nu rülikecü sikecü rei chü ba. Huomia quarantine la nunu isolation nu rei ba mo ki shi, puorhi kekreikecü kelhou nu mha kehoupuorei, puorhi kekreikecü se dzü phrezhü derei sikecü donu Kepenuopfü nie kekhrie süsü si tuo di, Kepenuopfü thezie bakecü süsü peleyawe. Uko Zekaria leshü hauha kepu vorkezhü u tsilieta zhie. Tsiedo mu vorkezhüu Sunday u sa di uko Zekaria leshüu puo thelako kepu voketa sikecü chütatuo. Thuthe 13-u uko kezeu phrüshüwate. Mu tsiedo Zekaria 13 u nunu keze Kepenuopfü die kropuo meho la shünyü bawe. Voketau nu kepukeshü süsü ze kekhietatuo. Süla kekreilamonyü Zekaria 12 nunu 14 hakoha, thuthe se hakoha keze puo chü di, kesakecü, sikecü rhi nunu thukeshü la. Mu voketau nu uko sikelie, puotei rümiemia, puotei suomiemia kecü süha si votuo. Derei puotei rümiemia suomiemia mu, uko kemerü süha vimiemia, uko kemerü kramiemia. Khrista gei baketa, kepelemia la we, kelhou we, haikecü puo we. Mu Jisu la vorketuo puotei penuo baketa, puotei thelako nu uko ketholeshü nu kikecü puo pushü shi, süko sü kepu phrü, süko sü le medo i baya mu kehoupuo shierei, Jisu la vorketuo teiu sü penuo bate. Kekreilamonyü zasi ketholeshü nu si vortuo di pukeshü, siedzekesimia rei pushü, Jisu puo thuo rei pukeshü süko sü tsi vorzhükecü. Mu sünu kro puo liro, uko teiu nu, u mhi ngu nu, u mhodzü tuo nunu, mhatho süko sü tsizhükecü nieko süko sü rei le i batuo. Süla puotei thela puo nu batakecü süsü le phre ba mecie. Derei süsü ze di uko kemerü süha, kemerü bu kramiemia, kemerü bu metsümiemia, u kemerü vimiemia kecü kemhie, sikecü ketholeshü nu pukeshü süha rei le kesa shükhe. Tsiedo se kepushünyü kecü sü liro, Jisu la kevor, va kenieu la vorketuo teiu nu puoe vor di puo kedi süsü establish chü tsishüketuo. Puo kedi süsü dodzü tsilie di puo thelako chüshüketuo, puotei thelau nu süsü ba. Derei sü chüketa mhodzü, mha kro puo, haikecü kro puo sa chütuo, haikecü kro puo vortuo kecü, Zekaria siedzekesiu thuthe 13 nu mhaca kro puo pu lakeshü, süko sü tsiedo keze di mehoshünyü bawe. Uko voketau nu kepukeshü dieca kenie kepukeshü liro, sünhie, teisozha sünhie, on that day, on that day. Vor moluo, teisozha puo vortuo zhie mu si vorkecü nhie. Sü teisozhau rübei pu ba mo, a nhü va pukeshü kemhie. Teisozhau rübei pu ba mo. Derei sü liro on that day kecü we Kepenuopfü. Teisozha sü we Kepenuopfü teiu te. Kepenuopfü zhau te. The day of the Lord. On that day, süsie Kepenuopfü thuo, Jisu Khrista thuo, puo kikecü puo chütuo ba shi mha pete penyüwa. Mha pete bie rhowa, puotou kemo, vi kemo süko sü bie rhowa. Mu sidi puo nune tsi tsokecü, puo kedi süsü sedeshüketuou, teisozha sünhie, that is the Lord's day. Süha pu ba. Mu sü ze di nu dieca kekreiu liro, I will do this. I will. A sishütuo, a sishütuo, Kepenuopfü pukecü, dieca hakoha chü vor moluo, de Kepenuopfü uko bu kimhie vortuo shikecü siliekevi, puoe puo die nunu süko sü thapie, u ki pukeshü hakoha puo mare thor zo, le tuo süzhü sie. Kepelemia bu Khrista die nunu kimhie tuo shi, kimhie vortuo shi si tsokemo süko sü, cie nu zo shierei, si vortuo, si vortuo kecü süsü silie viketa, siedzekesi die, süsü pie, kehoupuorei tsükeshü, puo die nunu pie u tsüshüwaketa, kidepuorei u nei shi. Süla dieca sünie ha sürei, sünie ha rei le kekhe sa di, tsiedo kepuketuoko, kepushünyü bawe. Mu süla, Kepenuopfü Israel seyieu süphra tsishüketuo, kela tsishüketuo. Sürübei zo monyü kijü kela tsishüketuo, sikecü tei puo vorzhie. Siedzekesi die Ketholeshü Keweu nu bau shierei pukecü die hakoha, Israel seyieu, ethnic Israel la pukeba, sikecü puo bakecü uko nhova kepushü mu sü le balie, Ketholeshü Keweu phrükecü ki süsü le di phrülie. Derei seyie puo la rübei pukecüu monyü Jisu Khrista vorkecü süsü la. Tsie we Israel ikeshü ki kepelemia pete Jisu Khrista geinu ler di Judamia mo, derei Judamia la kesekeshü, pukeshü Kepenuopfü pukeshü süko sü pie se u ya chüshüwaketa, u vie chüshüwaketa. Sidi kayieu Kepenuopfü themia, ethnic Israel-u ze vie rheketa. Ukoe Jisu Khrista geinu sikecümia te. Sünie ha le keduo morosuowe. Süla puoe seyieu redeem chü tsishüketuo, süphra tsishüketuo, pukeba, uko tsiedo süko sü mehotuowe. Derei süsü ze di nu puoe kepelemia, Khrista pelelieketamia süko sü süphra tsishüketuo. Khrista kehou bu kikecü puo chütuo ba shi, kijü hau nu rübei zo mo, derei süsie Jisu la vorlie liro, süsie Khrista kehou bu kikecü puo chütuo ba shi puotho-u, sü chü tsi tsoshüketuo, puotei thela nu, sikecü tei puo vorzhü. Süla sü chükecü mhodzü, mha kikecü kro puo ba ga, for God's new era to begin. Mhaca die ngulie. Things will get worse. That's the bad news. Dielie, u nei ba kemo liro, puotei suo miemietuo. Süko kepu lala morei, uko kepu se vorwate. Süla a tsiedo hau nunu puotei pekalhote. Derei Ketholeshü süsü pushü, voketau nu uko mehoshüwate. Ketholeshü süsü pu zo. Kepenuopfü süsü pu zo. Süla puotei bu vi miemiekelie, sü mengu di, kehoupuo shierei sü mengu ba. Uko mengu süsü vo di, sikelhou nu Jisu la kevor nie puo mha pete chü tsishüketuo, mengu ze kekhekeba. Uko süsü rükra mota hie. Nieko tsiedo Herald, uko UBC Herald magazine nu par keta nieko huomia ngulieta mecie. Pa kezhü ki ngulie moluo liro sü pielie. Article thupie keba süko pete vi sese phre, a viu rei vi nhie mu, article yo rei phrüsi. Kekreilamonyü a article tsü nu, siekelhou nu, themia mengu süsü vo di, Jisu Khrista kikecü puo chü tsishütuo ba shi, kijü kesa, kelhou kesa, Jerusalem kesa, mengu süsü ze kekhe ba. Kekreilamonyü Ketholeshü pukecü, Kepenuopfü kechachie pie themia melou nu shüwata shi. Lelie kenjü, puoca süsü silie kenjüte. Kechachie sü uko kele, uko mhasi pie, kechachie sü vachaketuo, puketuo, chülie kenjüte. Derei Kepenuopfü kechachie, eternity sü pie themia melou nu shüwaketa la. God has set eternity in your heart and in my heart. Kechachie puo sü pie u melou nu shüwaketa la, u mengu we vikecü, vi miemiekelie, kesa si bakecü, rheicha sekecü, zivi si bakecü, u nei se si bakecü, ukoe sü mengu phreya. Very legitimate desire. Kekreilamonyü Eternity sü pie u nou süshüwaketa la. Mu süu süla, uko puoteiu suo miemie, sizü. Ketholeshü nu pukecü kemhie süu sü tsi vor tuo zotuo. Derei uko mengue, aya, kerüli. Thenu kerü, nune, thenu kesuo bakemo, kesürho, tsi tsokecü, mene chükecü, u mengue süu ba zotuo. Kiüdi motuo ga, n mengu süu, a mengu süu, Kepenuopfü khashüwaketa la. Derei puoteiu we suo miemie, süsie salie lho. Uko mhodzü nu, thedze, luki haki dze phrüshü liro, kijüu kimhie vo zhü shi, seyie seyie donu kimhie ba shi, siezedzürie donu kimhie ba shi, themia kepele thau kimhie ba shi, uko süko sü mehoshü liro, Jisu Gospels nu pukeshü die, puotei thelatsa, hai vortuokecü, uko süko sü le keduo phrelie vite. Mu süu we, Jisu puo kediu establish shükeshü mhodzü, puo reign süu ha, puo thuo di ketuo teiu chükecü mhodzü, things will get worse. A voketau ze kekhie di pu bate. Ca kenieu ro kikecü pu ga, there will be a total cleansing. Mhachü kemesakecü, sikecü tei puo vortuo. Zekaria 13:1 nu uko sü ngulie die. Sünhie David kiu gei kephouma mu mesa kemoko khrü kemesaketuo la dzüluo puo partuo. Mesa kemoko, sü kikecü puo pu ba, kephouma pu ba. Kephouma khrüwaketuo la dzüluo puo partuo. A fountain will be opened. Parketuo, dzüluo parketuo, kru parketuo süha par di nu, sidi khakewa. Morei dzü pethupie keba rhiu nu pu ba mote. Sü parkecü, sü khrükeshü sü liro, khrüsi bataketuo pu bate. Chü kemesakecü dzüluo süha khrüsi bataketuo. To be opened permanently. Dzü pethupie keba sü ngu di dzü krukezhü sü pu bate. Dzü pethupie kebau nu we mhakhrüshü mhachü kemesashü liro dzü mesa motaya. Derei dzü krukezhü sü nu kerhu khrüshü liro kerhu zü vüta di dzü kemesa la cülie siya zo die. Dzü krukezhü nu. Kepenuopfü pukecü, sikecü dzüluo puo kru di kephoumako chü kemesawaketuo. Kerhu khrüwaketuo, mu dzüluo sü kruzhü zoketuo. Sikecü tei puo vortuo, pete chü kemesashüketuo. Israel seyieu tsopfhü kezhatho ro kikecü pu ga. Morei seyie pete, nations pete tsopfhü kezhatho kikecü pu ga. Sükiraka thau me, kisükinyi thau me, mhasi thau me, u rünie, terhü rünie, kesekelie, kese se ba mo mo shi, sikecü thau me. Sürho chü pu sürho thau me. Süko sü pete se morosuo mu mha kekra ba sa lo. Süko sü pete morosuokecü phre. Mu sikecü thau nu chü se chülie morosuo seyie kehoupuorei. Uthuo seyie rüguolie morosuo, seyie bu sürholie morosuo, leshü mhasi tsa kholie morosuo, kisükinyi thau vilie morosuo, seyie pete, seyie pete, mha süko süla mu mha kekrei la sa di, merei kekraliekelho. Uthuo dodzü chü phrezhü Israel seyieu shierei. Derei, süko ki rei morosuokecü puo ba. Zekaria siedzekesiu we sü pu ba. Süu ki rei morosuokecü puo Israel seyieu la, Judamia la. Mu seyie pete la, süko ki morosuokecü puo ba, kikecü puo ga, kejo vakelie. Forgiveness. Forgiveness. Mhapuo kekrü baketa kelhou nu. Themia kelekemedo, themia melou, mhapuo kekrü baketa süsü si, süsü si phre kecü nu ba nhie. Mu süsü la, sünunu talieketuo. Mhapuo kekrü baketa sü uthuo kelhou nu, uthuo kelhou nu süsü si di. Süsü ne ketewaketuo la, süsü pedzülieketuo la, Kehoupuorei doni ni chüzhüya. Nanyü kekreikecü medzi rei zhüya. Huomia mha kevi rei chüzhüya. Huomia khakeshü süki raka se di nu, sidi mha kevi chü di u nou rülietuo, mha kevi puo chüshüwa di, mha puo u keratuokecü uthuo puoca puo la sü va chalie si mo shierei, mha puo u nou u keratuoketa sü nunu rülilietuo. Sishü ro rülilietuo nhie. Sishü ro a nou kethegolietuo nhie. Mia tsopfü keba dzü tsopfü kebako khruohishü liro a kerakeba hau nunu a nou luolie, a nou rülilietuo nhie. Idi nu mha kevi chüzhüyakecü. Pete rei kejo vakelie süsü se morosuo. Zekaria pukeba hauha, chü kemesa tseikecü hauha, sikecü tei puo vortuo. Derei Jisu Khrista geinu thie süha sede baketa. Puoe sede shüwaketa, dzülieu pekrushü di, dzülieu sü nunu, Khrista geinu paryakecü dzülieu sü nunu, kephouma khrüliekevi Jisu Khrista geinu chüshüwata mo me. Mia puo pukecü, the worst kind of ignorance and rebellion is the refusal to recognize there is a solution to your problem and an answer to your need. No n pie, n kere, morei themia, re keba, tsopfü keba, kecienyha ba, keba sünunu, süphraliekevi, morei sü pepiwaliekevi cha puo ba. Derei sü si, cha sü si mokecü, cha sicü puo bakecü sikemo. Morei cha sü sikecü puo ba cü situo derei süha yalie mo di sütsatie va mokecü, sü petsukecü, süha kemichie kezhathuo, sü meliekecü, süha mha keriethor puo kecü sü pu ba. Themia kidepuorei sikecü nu ba ga? Mia kidepuorei sikecü nu ba ga? Refusing to recognize there is a solution. There is a solution. That's the worst kind of ignorance. Uko hoha sisiya mu a hu phrülashünyü ba. If our greatest need had been information, God would have sent an educator. If our greatest need had been technology, God would have sent a scientist. If our greatest need had been money, God would have sent an economist. If our greatest need had been pleasure, God would have sent us an entertainer. But our greatest need was forgiveness. So God sent a Savior. Uko mhasi mhale se morosuo we iliro, kepetha kevi se puo Kepenuopfü ketsepie uko tsütuo. Uko tsopfü kezhatho we technology we liro, Kepenuopfü scientist kevitho puo ketsepie uko tsütsü mese. Uko tsopfü kezhatho liro süki rüka we liro, kimhie di süki rüka pfhülieta, kimhie di mhanilieta ikecü pie u chathashüliekevi economist puo ketsepie uko tsütsü mese. Themia tsopfü, süsü, u neikelie pleasure, süsü, süwe liro, mia nei chü si sekecü, sikecü mia puo ketsepie themia tsütsü mese. Derei themia tsopfü kejo vakelie, süla Kepenuopfü kelakelie puo khashü sü pu ba. Süsüla Jisu penuo vortuo di pie Maria mu Josef unie ki pukeshü ki, Josef ki pu di, thenupfü Maria puo nuo puo penuoshütuo. Puo za thopie Jisu isituo, kekreilamonyü puo themia kephouma nunu uko kelalieketuo la. That is why God sent a Savior. Jisu, themia kephouma nunu uko kelashüketuo la, Jisu kecü puo bu Maria geinu lhou vorkecü uko ngulie die. Mia pete phoumawate. Kepenuopfü zho keviu tsolie mote. Miapuorei sünu a sü a sa mokecü pulie kenjü, Ketholeshü pete isi zo. All have sinned. Pete isi zo. No rei sa, a rei sa, pete kesa zo. Kephouma ikecü rünyü vi mo. Rünyü metsü. Kephouma ikecü kepukecü rei, kepu rei metsükecü tei sikecü vorzhü die. Derei sünunu talie kenjüte. Mu sünu sü phraliekevi themia kevi kekuo mhasi mhale nunu u thuo u cha pfhülie kenjü kezhü la, Jisu, Kepenuopfü puo nuo Jisu ketseshüwe. Uko kephouma, süsü kepu liro, kilieta mia pete u tha chü nei phre ru, sikecü puyate. Die zivi se, kethezie sekecü die. Se seya, u we rei se seya. Kilieta mia pete u tha chü nei phre ru. Kehou krütamia krükezhü, uko thedze süko sürei, puo sie puo puo di sizhüyate. Kilieta pete u tha chü nei phre ru ikecü pu di, uko huoniehuo chü kethepfu, huoniehuo nu thu peluo bate. Derei süla di nu kephouma sü mha mo we, kilieta, i me mo, Kepenuopfü mhi ngu nu liro sü mote we. Kephouma nunu u sü phrakelie, kephouma nunu kejo vakelie, chü kemesakelie, Jisu Khrista geinu rübei zo. Derei sü chü tseishüketuo, tsei tsoshüketuo, sikecü tei puorei vorzhüwe, uko süsü pfheliekelho mengu phre bacie. Kephouma is the problem and the Savior is the solution. Kephoumau liro problem te, derei kelakelieu we problem sünunu u sü phrashükecü we kelakelieu we Jisu we. Süla kephouma puo gei tuo motokecü, Kepenuopfü sü bu kephouma chü di nu uko bu miatholieketuo la, Jisu bu n kephouma, a kephouma tupfü di, puo kephouma puorei chü mo. Derei n kephouma, a kephouma tupfü di krus geinu siashü. Sidi n bu miatholie, a bu miatholiekecü Paul-e Korinthia kenie nu sü pu mo me. Sikecü tei puo, chü kemesa tseishüketuo tei puo vorzhü, derei chü kemesakecü thie sede bate we. No n kejo vakelie silieketa, sikecü mia puo mo mo ga. Mo no n kejo n kephouma süko sü tupfü di süko pie cierei n pie chütuo zo ga, Khrista ki vorliecie. Kelakelieu, n kephouma nunu n kelashüketuo la, n sü phrashüketuo la, kelakelieu penuo vor, Jisu Khrista vor we, puo ki vorliecie. Ca seu, the source of pollution will be removed. Verse 2 nunu 6 ketso uko süsü ngulie. Kikecü puo mha bie perhu ba shi, mha süko sü chüwatuo, mha süko sü chü phrewatuo. Israelmia la, Judamia la, uko problem kezhatho kikecü puo ga. Terhuo rhi rüsuokecü mu ketidzü siedze kesi pie mia sekecü. Uko dzeu nu, uko Kepenuopfü, uko kiekelie, uko kedakrei tuokelie sikecü seyie puo zo. Sedekecüu nu puotou di sedelie. Kepenuopfü ki cha, Kepenuopfü chüpie uko tsüshü. Panya para rei se, Kepenuopfü derei uko panya para kesüko sürei chüpie uko tsüshü. Derei uko pesie lata, cie sie lata. Kemoto puo nu la vota. Terhuo rhi rüsuokecü sü, uko kelhouzho nu sikecü puorei tuo mo. Derei mia ze kerei shü, seyie kekrei ngushü, mu süko mhie tuota. Uko thuo terhuo rhi rüchülie di süsü rüsuo. Uko voketau nu rei kepu se. Mhanyi miemie le, Isaia teiu nu. Kelhou nu rei chükhrielie. Mu chükhrie miemie mu terhuo rhi rüsuokecü nu sü miemie. Mu sidi mha kekra terhuo rhi rüsuokecü rüsuo ba kekra chülie di ketherü süko sü rüsuo. Hako suokro puo ga Kepenuopfü themiako lelie kenjüte de. Uko thachü, uko kephouma wawakecü, uko thachü kezhatho kenie liro, terhuo rhi rüsuokecü, mu ketidzü siedze kesi uko donu, uko chatha kekrükecü süsü la. Israel's besetting sin, siate. Chüla mu, süla tela cuta, tela cutata. Kephouma süha uko kupfü si tuokecü. Terhuo kekrei siemedzi. Terhuo ba. Thechü kerükrieko, Ashtarothko, Baalko rüsuo, sitsüko rüsuokecü. Süla nunu, uko pekakewa. Süla nunu uko bie kecie siekawa. Sikecüko uko dze nu ngulie die. Terhuo rei rüsuokecü hauha kikecü puo ga, puoca kikecü puo ga. Terhuo rei rüsuokecü sü pushü liro ketsie, si ketsie, simvüko rüsuokecü süko sü le vorlieya. Uko experience ro, uko kengu ro, sükecü la, bau shierei nanyü kekrei nu sü nguyakecü la. Derei terhuo rei rüsuokecü we, si ketsie thezhüko rüsuokecü, süsü rübei zo moe. Ketholeshü kikecü puo pu ga. Themia kele, themia dzie pie chükelie. Süko sü pie se u kelhou nu mha kezhatho chü bata, mu süko pete chükeshü pie mhapuorei kemho nu bata liro, süwe terhuo rei rüsuokecü süsü pu ba die. Idolatry is giving highest importance to a creature rather than the Creator. Themia chükelie, themia kele nunu se parkelie, themia dzie pie chükelie, süko rüsuoketa. Derei chükeshü, süko pete chükeshü, mha pete chükeshü mo di uthuo chükelie, puo chükeshüko rüsuoketa, süwe terhuo rei rüsuokecü, süsü Ketholeshü uko süsü ngulie die. Chükeshü, mha pete chükeshüwe Kepenuopfü we. Derei Israelmiako, Judamiako, hanu la votata, terhuo rei rüsuokecü. Süla Ketholeshü Kesau nu kikecü pu ga, u meda kesuo, mha kemehou, süko sü pete, terhuo rei rüsuokecü, idolatry takecü. U menguko, u thau süsü rüsuokecü mia rei ba, u kikru rüsuokecü rei ba, Kepenuopfü ki rei kikru zako kecü. Kepenuopfü ki rei kikecü tha puo nu bate shi u tha süsü le pezha di süha rüsuo, mha kehoupuorei shütuo u tha süsü la nunu. Idolatry, idolatry. Uthuo za züle di, a thuo a yau vilie liro kekreimia thuo si ba, a zanuo thuo si ba, a keleu se di mhachükecü. Uthuo u yayo, uthuo u thau, uthuo za zü, idolatry, idolatry. Ketsie, simvü rüsuokecü rübei zo moketa uko süsü lelie vi die. Sitsüyo puo u gei tuo phretayakecü. Terhuo rei rüsuo nyükecü, sitsüyo puo themia gei tuo phrekecü leshü phi. Ngumetsüthor zo nde leshü shie. A rei a gei bakecü sü leshü shie, ngumetsüthor. Derei the fact is, sikecü puo ba phre, sikecü puo ba phrekecü. Kepenuopfü süko sü chüwatuo. Süko sü chütsiwakecü, süko chütsiwakecü. Kikecü puo kephouma, cause of sin, n kelhou nu, a kelhou nu. Kikecü ba shi. Judamiako donu, seyieu donu puo sikecü chüketuo tei puo vorzhü, chütsishüketuo. N kelhou nu, a kelhou nu si bawe. Ketijü, siedzekesiko rei pushüdi. Hakoe, ketho kemo pupie, mechüu se di mechüu chatha kekrükecü. Ketholeshü kikecü puo pu bau shierei, Jeremia teiki. Kepenuopfü pu mo, derei Kepenuopfü puya, idi se mechüu chatha kekrükecü. Uko thuo uko chau ro dietho kemo kerüzhü cha nu tuo. Uko kekuo, Kepenuopfü pie u tsükeshü sürei se kekrü. They used their power unjustly. Ketuca nunu Kepenuopfü mhaphropie uko tsükeshü süsü se mo di se kekrü. Sidi sünunu ketsürümia thau chü kemeti, uko die sü die puko nunu, uko prophecyko nunu, kerüzhümia, dietho mo kemoko, dietho mo kemomia thau chü kemeti sakecü. Kemeda kemerü pie, false hope pie themia tsü. Zie mho süsü, uko thuo uko kele nunu parkelie süko sü pie se, Kepenuopfü kinu vorkecü sü pie se, mia chatha kekrükecü. Ketholeshü keweu nu shierei, uko sikecü kekra phrüya. Kepenuopfü süla uko donu, siedzekesi, ketijü siedzekesi hakoha kerhiekecü. Hakoha warn chükecü, uko Ketholeshü keweu nu sikecü ngulie die. Derei Zekaria kikecü puo pu ba ga, a day is coming, se Zechariah. When Israel's besetting sins, uko kephouma, idolatry and false prophets, will be removed permanently. Chüwatuo. Süko tuo sa motatuo. Sidi pete ketho si toulietatuo. Sü pu bate, sikecü tei puo vorzhie. Süla seyieu, ethnic Israel. Seyie sünu Kepenuopfü sikecü puo chüshüketuo. Süsü pu ba. Derei, süsü la vor di uko pete ze kekhie la ba zo. Kepenuopfü sikecü. Mha kikecü puo, themia biepie kephoumawaya. Mha kikecü puo, themia chatha kekrüwaya, sidi u bu kephouma nu tuotaya. Kepenuopfü süko sü chütsiwaketuo tei puo vorzhie, derei Jisu Khrista krus geinu siakeshü, puo zie pekrukeshü sünunu, uko kikecü gei chütuo shi, kikecü kephouma nu tuo shi, kikecü kro puoe u chü perhukecü situo shi, puo geinu chü kemesa tsiliekevi. Puo mhatho nunu chü kemesa tsiliekevi, sikecü chüshüwate we. Nieko, voketa zha kenie kese donu WhatsApp message, video kekra ngulie zhü batuo, kengu sie nguliekecü, bau shierei, corona daru la, prophecy die pukecü, kehou krütamia kro puo, mha pukeshü süko sü, ngu phre di ba mecie, we kengu sie ngulie di ba. Derei, mha kro puo metsü morosuo nhie. Mha kro puo metsü morosuo nhie. Au pukecü ro, le kekhe balie vikecü la, hauha, pu sashü morosuote nhie. A mhaca die se keza, kerükrietho nu kezashü nyü ba hau nu. Ca puo, need to be clear about this. Puotei thela nu, mha haikecü vortuo, mha haitatuo kecü, tsie pukeba süko sü pete ketholeshü nu ba phre. Ketholeshü nu ba. Teicie 2000 kezie voketa ki, Jisu puo thuo haituo ho kecü süsü pupie ba. 21st century nunu, puotei thelau nu haitatuo ho kecü süko pie uko tsüshü mo. Kepenuopfü die nu, Jisu puo thuo zo shierei, teicie 2000 kezie voketa ki süko sü pupie bate. Thie nu, Kepenuopfü thapie u kie keba sü mo we. Ketholeshü nunu thapie u kie ba we. Süla, Ketholeshü nu pukebako, pu ba liro, süha, si zo we. Ketholeshü sikecü pu we, sü putuo. Derei süla di nu, thenu kemezhieta hie. U nou kehou kero chüta mo rei vi, kiüdi ga, Ketholeshü nu pukeshü süko sü petetsi vortuo. Petetsi vortuo. Süla kiüki shükecü, terhü kegeikecü, kechükenyü, cie shierei, vor saketuo sikecü huo ba me, o vortuo, kiüdi vor mota. Kekreilamonyü Kepenuopfü puo die nu pukeshü, süko sü tsitso vortuo, a voketau nu pushü die. Kepenuopfü predictionsko, 20% mese, cierei tsilie mo lo. Süla, mha u ngukecü, sikecü kro puo, uko ngu satuo we. Mu Kepenuopfü mhatho süko sü, mha puorei chü di uko mha puorei chü di sü khalie kenjü. Puoteiu vorta, siketuo teiu vorta we. Thepe sikecü puo bu vortuo we. Ngumvüdo, Khrista ngumvüdo kezhatho Antichrist-u vorkecü teite we liro vortatuo. Kiüdi ga Kepenuopfü pushüwate. Süla Kepenuopfü pukeshü dieu tsitso vortuo. Derei Jisue uko ki kecü pu ga, do not be alarmed. Nieko nu kehou kero chüta hiecie. Thie uko hakoha rüni di, si bate, sishie kita idi u nou alarm ta bate. Kepenuopfü die sü lielie khe, do not be alarmed. A u we, aya, sikecü puo sü ba we. Derei Jisu pushüwaketa die hakoha tsitso phre vor zotuo we. Tsitso phre vor zotuo we. Sü kerieu. Kenieu ro kikecü puo ga, COVID-19 kechü hauha kechü kere puo tuota zo. Mu kechü kere hauha thie thepe, pandemic ikecü nunu, thekie sünunu mhako meza bate, uko süko sü si ba. Mu hauha kechü kere puo keta la, kechü kere pe kekrei kemhie di nu, daru pie thekie morosuo, themia rügu morosuokecü sikecü puo ba. Thiedzü polio la shierei, cholera la shierei, malaria la shierei, süko sü mia tsie kidepuo kechü hako la kemezhie. Derei daru pfü se parlie di kechü hako mu kekrei rei sa. Tsie süko sü thekie baketa, uko süko sü si phre ba. Kechü hako rei thiedzü themia tuo di, themia kelhou threaten chükecü, kimhie ta, thenu kemezhiekecü, sikecü ze kese phre zo. Sümhie tuo di, thie kechü ze kese keba hauha rei, hau nunu sü rolieketuo, themia rügolieketuo, COVID-19 also needs a cure. Leshü mhasi medical science tsatie, cancer la nunu 100% cure daru. Cancer kehoupuorei daru huo se liro vitatuo we ikecü daru puo pfhülieta liro kimhie ta. Nko cie coronavirus la nunu vaccine puo se parlie di, sürhei puo nunu cancer la nunu daru se parte we liro kimhie ta. A pete sü se morosuo, daru hau vi se ho si phre die. Kiüdi ga cancer uko donu ba cha se bate, süla cancer kechü si bate. Kechü hauha liro, kesa zü la uko süko sü si mo. Uko thie kimhie di vaccine hauha la nunu, mhalu hau le pu keba süko sü kimhie ba shi süha. Cancer daru a ci pu keba thakie chü keba sü par liro, uko sümhie tuo di nu cancer daru rei petsukecü shituo me. Si lho nhie, a kele ki. A daru si zo bate shi, vi se shi, pete süha, huo süsü se phretatuo nhie. Kechü hauha kechü kere, ca kenieu liro, puo cure se morosuo. Süla kesimia bu süsü pfhü se parshülie morosuo. Ca seu. Kechü hauha la thie daru se parlie di, se mia gei sede bate, Nagaland nu rei vorte, kehira rei se sedeliete. Daru hau pie u gei keliemiako, mizie nu votatuo kecü sü, it's outright heresy. Ketholeshü nu sizü puoe ba mo. Daru puo bu n siedze, n eternity decide chüketuo sü mote. Süla mo tuota zo. Süla mo tuota zo. Mu süla süko bu, süko rünyü di nu, u kerakecü chüwacie. Kekreilamonyü sü ketho mokecü la. Sie liro, tsie kijü population 7.7 billion bate. Daruko chü se parlie di, ho vi liro chü se parlie di, mia pete, nuolhou pete bu se liro, tsie bakecüko, süsie cierei penuo salieketuo pete mizie nu vate. Kekreilamonyü daru se phretuo zü, daru sekeliemiako mizie nu votatuo liro sü si mo tuota zo. Daru bu u kelakelie, u eternity sü decide chülie kenjü. Jisu Khrista pelekelie nunu kelakelie ngulieya. Uko sü ngukemezhie nunu Jisu Khrista pelekelie la kelakelie ngulieya. Mha kekrei puorei süsü chüpie n tsü kenjü, mha kekrei puorei süsü se setalie kenjü. We sü metsü morosuo we, ca dieu. Kepenuopfü ketholeshü pie uko tsüshüwate. Mu uko bu ketholeshü hauha se ruopfü pete test chü nu, every spirit test chü nu shi. Süla, a pukeba, a mu UBC nu, share pulpit nu, Kepenuopfü die idi puyakecü süko ketho mo mo shi hau nunu test chü morosuo we. Sükemhie tuo di, we thie kikecü puo sizhüya shi, luki haki nu mha kekreikecü sizhüyakecü süko. Ketholeshü sü pu mo mo shi, sü ketho mo mo shi, süsü si morosuo we. Si bate shi, no kidiu le, süko sürei siya zo, sidi huoniehuo kinu rei mha silieya zo. Derei we uthuo ketho kiu shi, sü si morosuo, silieketuoe ketholeshü phrü morosuo we. Süla ketholeshü phrülie, kehou, ketholeshü pie zhapu chüyakecü, ketholeshü the whole counsel of God pie pethayakecü, sikecü kehou puo nu volie. Sikecü kehou nu voya mo liro, sikecü pfhülie morosuo, ketholeshü pie se uko mha hako ha pekhri mo liro, thie u kebu sekecü, a kimhie tuo shicü, kethomhie tuote, sikecü kramia share die. Süla uko dojü chülie morosuo we. A dzürei puwate, kethou silietuo liro, kethou si morosuo. Kethou silieketuoe, kemedau phrü, kemedau dze pfhü ba di kethou silie kenjü die. Raka, original mu kemo, fake notes, uko sü problem za sekecü si be. Fake note-u fake ta kecü silietuo liro, ketho, raka ketho kikecü puo shi, sü si pevi selie di fake note-u teleya shi bank nu mhachükecümia. Sümia tuo di, ketho silie mo liro, we ketho silie kenjü. Süla, hau ketho be, prophecy sü pu ba, sü si bakecü sü, süko rei kra mimia süla, süko rei ho di, süko sü pfhü di u tei rei pekawa hieta. Ketho pfhülieta, ketho silie. Ketho silie liro, we kemedau vorkecü nie, a hau medate, hau ha fake te, hau ketho mote, süsü silietatuo. Süyo hasa pupie ba shüwe. Ca dieu uko lesson nu Kepenuopfü puo kedi chükelie mhodzü mhaca puo ba saluo kikecü puo ga, the nation will be refined. Seyieu chü kesakeshü, seyieu theshüketuo. Sidi kevitho bu parlieketuo sikecü tei puo vorzhü, verse 7 nunu 8 ketso uko ngulie die. Hau nu pukecü, sielie hei, ziechau, a kuopfheu petsulie, a dzie se themiau petsushücie, idi krodiko Jihovae puya. Kepfheu vüshücie, sitse tekuoko ta tsüretatuo. A dzie chapie nhicuko gei shütuo. Ziechau chülie, ziechau se kuopfheu petsulie. Kepenuopfü die puoca silie sete. U kebukecü die kere se, sikecü ro ba. Derei mha hakoha vor di nu kelhou ze kekhe bakecü mhaca kro puo ba. Ziechau ikeshü ki kikecü puo pu ba ga. Hauha Rommia la liro ziecha zasi, kuokelie zasi, kekuo zasi puo ikecü ngulie. Mu süla ziechau ikeshü ki sielie, he ziechau ikeshü ki siedzekesi prophecy die puo ketakecü la, hauha seyie, Rommia seyie, Rommia kekuo süsü pu baketa süsü ngulie. A kuopfheu petsulie ikecü süsü liro, kuopfheu supuo ta, kikecü pu bata, uko sü keputuo. A dzie se themiau petsushücie idi krodiko Jihova puya. English nu liro, Against the man who is close to me, declares the Lord Almighty. Awake, O sword, against my shepherd, against the man who is close to me. A penuo keba themiau petsushücie, isi ba. Ibri die nu, dieca süyo sü liro, a kepenuotho, my closest relative, the next to kin. A siezedzürie donu, a kepenuotho, süha petsulie, ikecü die nunu pu bakecü süsü ngulie. Mu hauha kimhie di tsilie ga, hauha tsiliete. Jisu Khrista geinu tsiliete. Rommia Jisu dukhrikewa. Krus geinu puo gukeshü, ziecha pie puo tiezekeshü, Rommia chüpahimia süsü chü. Mu süla ziechau we Rommia pu ba, kuopfheu we Jisu pu bakecü, mu Jisu Khrista geinu süsü tsilieketa, hau tsilieketa, die puo keta süsü ngulie. Süsie, verse 7 mecü ki, kuopfheu vüshücie sitse tekuoko ta tsüretatuo, a dzie chapie nhicuko gei shütuo. Dieca hauha shierei tsilieketa uko süsü ngulie vi. Jisu Getsemane nunu kecha chükecü mhodzü ki, puoe die hauha, die hau tou pu lakeshü süsü ngulie. Kuopfheu vüshücie, sitse tekuoko ta tsüretatuo. Strike the shepherd, and the sheep will be scattered. Kekreilamonyü, Getsemane zieu nu puoe kecha chükeba ki, puo telieketuokoe vor die, sidi puo telie. Puo vüwa, uko Jisu kemezhiekeshü dze süko sü si be. Tekuo kepfheu, kuopfheu vüwa, tsemetha kita. Getsemane zieu nunu sede di, tekuoko, puo siedziko pete ta tsüreketa. Ngu mota, rüshütuoketa, uko süsü ngulie, süsü rei tsiliete. Jisu Khrista vorkemo mhodzü teicie 500 kezhieketuo nu, Zekaria siedzekesiue pukeshü süha tsilieketa verse puo uko meho thawe. Jihovae puya verse 8, kijü pete nu se za kenie da thewatuo, sidi katatuo, mu se za puo bu rhei balietuo. Two thirds will be struck down and perish, yet one third will be left in it. Sikecü nguliete. Hauha rei kikecü puo pu ba ga, siedzekesi die hauha mha puo pu ba. Zakaria siedzekesiu mha puo pu ba hauha kikecü puo pu bata ga. Uko Judamia dze, kelhou dzeu meho mu phrüshü liro, uko kelhou nu kemezhiekecü, seyie kekrei bu vor uko penyü, uko pekakewa, uko kerheiro liekewa, thedze sikecü ba thor. Mia kra dukhrikewa dze rei ba thor. Uko 1991, 1945 teiki Holocaust dzeu puadie. Holocaust dzeu nu Judamia mia million 6 kezie siaketa, uko süko sü dze, pie thedze million 600 dukhrikewa. Kemezhie se di u pechü penyü di nu themia pesekecü, süzie pese saliekecü dzeko phrü di u ngo merie thieketso rei sizhüyadie. Sü teiu nu pukecü Judamia se za kenie, Tenyidie nu liro, sü pu ketho tsü la la shie kemo mu, a bu putuo la si. Se za kenie, two third, sizo. Se za kenie, sü teiu nu Judamia se za kenie siaketa, süsü puya. Judamia dzeu nu hamhie di kesia, themia u seyie themia siakecü süsü chü se vorketa süsü ngulie. Derei Ketholeshü pukecü, mu süla uko se za kenie pekawatuo, sikecü pukeshü süko sü tsi vorzhü zo, tsi vorzhü zo. Se za puo pekrupie baketuo, se za puo bu rhei balietuo, ikecü ho kikecü puo pu ba ga. Süsü liro pekhrikelieko, kedakelieko. Themia ketsau te, one third, u zote. Sü pie se uko remnant shiyadie. Pekrupie sekeba, süko sü, Kepenuopfü Israel seyieu nu pekrupie sekeba, süko geinu, süko sü geinu, puoe puo mhatho chütsishütuo bakecü süsü pu bawe. Mu süla thie seyie süsü, se za puo bakecü hakoha, Kepenuopfü hako pekhrikecü, uko pechükecü, uko pethakecü, sikecü chüzhü. Sünunu uko bu kevitho-u se parlieketuo la, suna kemhie, rüka chü kemhie, like silver and gold. Kevitho-u refine chüpie kevitho-u se parshüketuo la, puo sü chüzhükecü sü pu bate. Süla vor di uko kepelemia pete kekhe lakecü. Uko ze kekhe bakecü, Kepenuopfü pukeshü die hakoha pie se puo thela chüshü nyü bawe. Ho kikecü puo pu ba ga. Kepenuopfü themia ketsau nunu, themia ketsa kru süsü se di puoe mhachüya. Themia ketsa kru süsü se di puo keleko, süko pfü petashüyakecü uko süsü rükra mota hie khe. Puoe pekhrikecü, süko sü pekhrikecü, sikecü chüshüya. Süla, rüka chü theyakecü kemhie, suna theshü di, kevitho, kerhuko pete thewa di, kemesatho, kevitho se parlieyakecü kemhie. Puoe sikecü se vor, puo themia gei shüyakecü. Süla uko kelhou nu, kepechü, kere, thepie kemesi, mha kemezhiekecü ze kesekecü hakoha. N kepele la nunu, n kepele la nunu. Morei no kepelemia mo, no kepelemia puo chü, derei n kelhou nu sikecü chüya liro. Suna, diekha chüyakecümia. Suna pie rütsünya chüyakecümia, nieko süko sü si be. Kidepuorei mi pie theshüya. Kidepuorei kedashüya. Keda menuo seshü, keda seshü di kezivitho. Mha u neithokecü, puo ma keretho se parlieyakecü. Süsü pie kelhou ze kemedzü bawe. Zekaria sü pu bawe, Ketholeshü süsü pu bawe. Süla, n geinu, n kelhou nunu, kemesatho, kevitho, a geinu süsü se parshüketuo la, Kepenuopfü u kedashüyakecü. U refine chü sekecü, u pie phie di nu, u se phie di nu, mi nu u thekeshü kemhie. U bu sikecü ze kesekecü. Puoe si di nu u khawaya mo, derei sünunu u bu, u kevitho-u se parlieyakecü. Ndu hieko staffko retreat ba, di hieko kehou hieko nei sekelie chülie, a sünu rei keza ba. Leshüda puo ciki phrü ba, Jeff New ikecü mia puo thukeshü Echoes isi di. Mu puo leshüda sünu die therieu nu pukecü, thedze puo pu a süsü pie se puo thela chüshütuo. Teicie 2010 ki Singapore nunu Australia nu kepro puo, prokecü, pro sede. Mu sünu rüvemia 440 tuo, mu air hostess, pilotko mia 9, pete kesa di mia 9 ituo. Airbus 380, kepro kevitho puo te, safe sekecü kepro puo te. Mu sünhie kepro hauha November zha 4 shi zo mhie, sünhie kepro hauha sekecü pilot za liro Captain Richard ikecü puo shi. Kepro, pro sedelie. Mu sidi sielu gei, teikhrie gei kholie tse, mhakro puo kekrüta. Sidi kepro kemerie chülieta. Puo nyakro puo rürho se tecu, kijü tecu, dzükezha nu tecuta. Süsie, uko pilotko, uko mhanyako, warnings kemerie kecü doni ni shi parta. Peteko rei kepro krüta die kecü le phretuo. Kijü nu kepro meza kebako shierei kepro hauha kehou chü rei krüta meciete. Mia 440ko mu hau mezaketuo pete krüta meciete ituo. Derei hanie Captain Richard ikecü pilot hauha puo hie chü di puoe kepro meza isi. Mu puo sünu, kepro tecütaliekevi süsü thedzeu ta pezüwata zhie, kepro tecütaliekevi süsü bu tecüta mo di puo nya rürho tuota zo, derei kepro se ler di la vor Changi Airport nu, Singapore nu land chü lalie, ikecü pu. Kiüdi puo süsü chülie ga? Teicie 18 voketa ki, puo kelhou za teicie 18 keba ki, puo pilot chüketuo süsü dojü sede shi. Mu khunhie puo training nu, puo coach, puo trainer puo ze kepro puo nunu puo bu sü se di teikhrie gei kholie. Sidi sie mhanya puo kethushü di kepro rüve pie kemerie chülieta. Uko training nu shiyakecü la. Ru Captain Richard-e puo zie kejü chüta. Mu chülie njüta sü puo rei vo di, puo kepethau puo khieki bakecü mo süze, puo kepethau puo dzie kevarelie di, no n thuo chülie, no n thuo mezalie idi puo dzie pie thashü shi. Mhapuorei puo nu kemezhiekecü chü mo di. Mu süro kepethau kikecü puo petha ba ga. Kijü magnet puo kecü sie be uko gravity kecü pue. Kijü we mha tesülie süla, mha puo kelhou süro tekertaya. Kepro sekecü nu gravity-u manage chükecü. Teikhrie geinu mha kemesi bu rüzaliekevi dojü chükecü. Teikhrie geinu speed, ta vi sekecü speed, süko manage chükecü. Süha puo pethashüketuo la, puo bu silieketuo la, kepro kevepie, sisü di puo bu sü mezalie shi. Captain Richard hanhie kepro kezha hauha seketuo nhie, puo training süha puo khruohilie. Puo sidi leshüda puo thushü ikecü pu, QF32, uko kepro number liro sünhie, kepro number liro QF, Qantas Airlines, QF32. Puo leshüda title rei QF32 ishi. Mu sidi puo drama dze sü thukecü ki puo vo di teicie 18 teiki puo dze thukeshü süko sü ngulie. A kikedi thedze hau pu ba ga. Puoe, Captain Richard-e, experience süsü ba mo liro kepro pekrütuo zo die. Kepro süsü training sü puo experience sü, u nei sekecü experience me, motota zo nde. Puo süsü leshü kemetsü metsi, puo mia kayuya mecie, michie siya mecie, puo kelhou nu, kepro krüta nuonuo, puo training teiu nu teicie 18 keba ki. Derei puo kepethaue puo bu mha süko sü gravity, speed, weight, süko sü teikhrie nunu, mha süko manage chüliekevi puo pethakeshü la, puo vor di thie. Kerheiro 440 kezie kelashükecü. Kelhou nu, kepele kelhou nu rei sü kemhiekecü. Teikhrie kere se, kelhou nu mha u tesükecü, mha ta vi setakecü, morei mha kemesi tuopfükecü kemhie. Kelhou nu we süko sü meza morosuokecü, ze kese morosuokecü, ze keseyakecü tei. Süko sü nunu Kepenuopfü u kedakecü, u theshüyakecü, kevitho-u se parshüketuo la. Sü ze kese keba ki we, aya kiüdi a bu hai mu, kiüdi a bu süsü ze kese mu ikecü kehoupuorei le phreya. Derei no sikecü puo liro, no tsiedo sikecü puo ze kese ba, sikecü puo ze kese kebamia puo liro, leshücie Kepenuopfü, He is not done with you yet. No kemedzümia puo lievi, khriesamia puo lievi, khriesarümia lievi, phichüketamia puo lievi. God is not done with you yet. Puo tsi mo lo. Puo thuo n kelhou nu, a kelhou nu tsi mo lo. Kevitho, kemetsütho, kezivitho se parshüketuo la, puo n kelhou nu, sikecü n bu ze kese ba rei si mo mu. No nieta hie, n dzükuta hie, Kepenuopfü themia ketsau inunu süsü chüshütuo bakecü la. Mu themia hakoha bu kikecü puo chülietuo shi ga, puoe pukecü thalau nu, uko a kietuo, mu a uko kelashütuo. Uko a za kietuo, they will call upon my name. Jisu Khrista kelakelieu kecü sikemo Judamia kekra bakecü pushüwate voketau nu. Jisu ikecü pu mo. Jisue uko la kelakelieu mo. Uko kelakelie puo vortuo kecü süsü pfhe ba. Jisu mo, Jisu mo. Themia haikecümia Judamia süphralie kenjü. Mysterymia, mhakejümia, kekuo rünieko se mo di, themia süphralie kenjü, seyieu süphralie kenjü, uko keleu ro sünu ba. Derei puotei puo vorzhü Zekaria pukebau liro, uko Jisu kecü phralietuo. No thie phralieketa, a thie phralieketa kemhie sikecü phralieketuo tei puo vorzhü. Mu sünhie, Jisu kiekeshü nhie, Kepenuopfü uko kelashütuo. We kehouki puorei Jisu kieliekevi. Puo kielie liro, puo u kelashütuo kecü Kepenuopfü we. U khawalie lho, u va jowalie kelho Kepenuopfü we. Kepenuopfü kedi, tsitso vorketuo mhodzü, mha hako la rei uko dojü chü phrekelie chükhe, Niepuu bu japie pete tsüshükelie chülie. Uko vorkebako sie thalie di a bu kecha thelau chüshütuo me. Kekhrie kemesa Niepuu Jihova, no tsiedo hieko ze la vor di hieko bu n kerüsuo nu keze kekrothokelie pete la n pezie we. Hieko ütsali kechü nu, n die phrükecü, kecha nunyüko se n ki chakecü, o Niepuu siro n die kerünyü hako pete nunu, hieko n rüsuolie we. No tsiedo hieko donu ba di hieko khruohikeshü, haki ha, kehouki nu kevorko shierei, kitiekinu nu n rüsuo kebako shierei, no hieko donu ba, hieko ze ba di, hieko rüchükeshü, hieko khruohikeshü pete la n pezie. Keze Niepuu Jihova n rüsuoya, n za pie sieshüya we Niepuu Jihova. No hieko Keniepuu, hieko kelakelieu kecü Niepuu hie süsü phrashüya. No chau ketho mu kerheiro zokecü hie süsü phralashüya we Niepuu Jihova. Mu puotei puo vorzhü, no la vor di Niepuu Jihova, n themiako, n kepelemiako ze lalieketuo. No la vor di n kedi süsü ze lashüketuo tei puo vorzhü, süu teiu penuo baketa hieko peleya. Tsiedo shierei Niepuu Jihova n die nunu, no süsü chü vorkecü mhodzü, mha kikecü kropuo chüshütuo shi, kropuo tsilieketa hieko süko sü ngu di n za tsheya. Tsi vorkemoko Niepuu, hieko bu süko sü pfhe la, kemerü se di süko sü pfhe la bakelie chüliecie. Mu süu pfhe keba ki, no chüpie hieko tsüshüwaketa, Niepuu, siedze kemerü pie hieko tsüshüwaketa, n nuo Jisu Khrista ketsepie, hieko bu Niepuu Jihova, kelakelie süsü ngulieketuo, kejowakelie ngulieketuo, kerüli ngulieketuo, chü kemesalieketuo Niepuu, no süsü chau kesepie hieko tsüshüwaketa süsü si di, hieko bu n pfhü kesa lakelie, n ki la vorkelie chücie di chaya we. No hieko nou do, hieko nou le pete sikecü Kepenuopfü we. Hie kelhou nu kikecü puo ze kese ba shi, no süko sü pete si, no hie khapie sikecü nu chüshüya. Mu sidi hie bu Niepuu Jihova vilieketuo la, hie bu n si salieketuo la. Siro hie kelhou nunu Niepuu mha kevitho se parshüketuo la. No teikhrie kere, Niepuu thepie kemesi shierei, thenu kesuo shierei, kechü kenyü shierei Niepuu, le tsütsolie kenjükecü, no sikecü se vor hie kelhou nu chüshüya. Derei no pushüwate n die nu, no hieko khawalie lho, hieko va jowalie lho. No hieko ze di Niepuu sikecü tei ze kesekecü hau nu, no sünu hieko ze tuo voshüketuo pushü ru. Niepuu süla, hieko bu n meholiecie. Hieko bu n memhi piekelie chülie, hieko bu n theze tsaikelie chüliecie di chaya we, hieko bu n khawa hiecie. Derei Niepuu Jihova no hie kelhou nu, kikecü puo chüsatuo ba shi, chütsi mo keba süko sü no n thuo, chütsi pie hieko mia puopuo kecü kelhou nu chüshücie. Sünu Niepuu hieko tsiedo, hieko khakesa la pie. N bu hieko kelhou nu chüshütuo keba mhatho sü chütsikeshüu nu, hieko khakesa la pie, süu nu sülashüya we, no ja shücie. Hieko haidi Niepuu Jihova, dioba do kesa puo, haidi sede latuo, no hieko chathalie, hieko mhodzü riekelie chüliecie. Hieko bu Niepuu Jihova, n khremerülie, n chatha nu tuokelie chüliecie. Mha kikecü puo, hie mhodzü tsa be shi hieko si mo, derei Niepuu no ha pete sikecü Kepenuopfü. Süla Niepuu, hie sikemo, le tsolie kenjü kecü, hie kemhakecü süko sü pete pie, n tsü lashüya, no dioba do hau nu shierei, hieko se la vo sü, hie chatha lashükelie chüliecie. Mu cie haidi Niepuu hieko kerüsuo teiko rütsilie di rüli taketuo tei hau nu, ngukemezhie, n kekhrie, mu n kemesa ruopfü krotho süsü bu Niepuu, hieko mia puo puo kecü, kikru puo puo kecü ze bakelieu chüliecie di, Jisu Khrista a kelakelieu za nu chashüte we. Amen. Niepuu bu japie pete tsüshükelie chülie.